Nič nisem najdu. That's just this blessed one in the chamber. A ti gun game. Če už jutri zjutraj igral, povej. Haha, jutri zjutraj me ne bo. Zakaj ne? Gremo v Kostanico. Kaj? Nekam moram iti. Ne, kaj si rekel, povej. Ker moram iti v Kostanico. Stanica. Kostanjevica. Ja, dojamem pizda, da je kraj, recimo, upam. Ne veš, to je sosedova hiša. Ja, koliko ste vi dol prizadeti, da ne bi mislil sem. Neh se mi uleš, pizda nisi doma. Ja, ne, ga pa posnemam. Si to ti? Nisi to ti. Kdo ti, pizda, si to ti? Redko. Pizda, no. Jaz sem Je še pa res. prvi pištolci. Človek. Če mu kdo misli najfat mu jajca na čel na palu. Kva? Dejansko nisem razumel. Jaz tudi ne. Ja, No, najfe dobro. sem tako. Sem res tukaj lahko najfaš. Ne, Daj- a ste mu mogli povedati, prekleta Ej. idiota. Sem približi se. Pa. Spet me je isti kurvac. Pa ti bo drug nos na čelu zrastel. Ne vem, To bo kaj ne bil tvoj. bi pomenil, ampak A pa ti gej. imaš nos na čelu, pizda. Da drug nos na čelu zrastel. Ne dojameš? Prej si malo drugače rekel. Dokle kempa, ta pička mala. Fol. Če se odebo. Kaj z manj, da nisem jaz, fuck off. Jaz, če ne vemo, kdo je, najboljš ful reči. No, ja, se, why the fuck, no. To glikar sem te rešil pred kebrom. Kaj s kim? Končno sem se Pred znebil. kebrom. Ti boš mene najfo, ja. Tako sem me tak imel. Ne, Najboljš. Ja! ne, to ni fair. Je. Pa jaz tega ne znam. Dobro, on že balisto. Z balisto gre lažje. A, pej. Ne, broken car. Ta pa še na shotgunu, ne se fukat. Če sem probil najfat, no. Da se pa še zgodi. To, bazuka. A shit, pa sem ga po nesreču strelil. Pička ti materna me je on mogo sfukat, da nisem domna ubil. Fuck off. Poštej Opa, mu. Ti si v mene en dvakrat najfu. tvoj kurac se sjede. Taj bol mi gre pa... Enga bola nimaš, ne pa 8. It's funny because it's true. It's funny because he's fat. What the fuck? Freddy je res, to je najpis. To, 13-15, what the fuck. Kjer emblem je človek. Zedija ima najlepši skur. Ne. Ja. Jaz sem imel 15-13, Freddy pa 13-15. Pa isto število točk.